Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун дьоно сэргэтэ. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ улуус айар куттаах дьонун түмэр Отуу уота литературнай түмсүү биир көхтөөх чилиэнэ, тарбахха баттанар мелодиһа, ырыаһыта уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Александр Петрович Меркулов туһунан истиҥник ахтыахпыт. Ону тэҥэ бу бүгүн онлайн-площадкабытыгар кэлбит ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Александр Петрович олоҕун аргыһа Яна Петровна Рожина уонна табаарыстара Андрей Петрович Старков, ону кытары Александр Петрович бииргэ үлэлээн алтыспыт доҕотторо, коллегалара Мария Анатольевна Иванова уонна Лена Андриановна Максимова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэрэ, Яна Петровна, бу эйигиттэн кэпсэтиибитин, ахтыыбытын саҕалыахха. Бу биһиги сахалар кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын диэн инник билсиһэр үгэстээхпит. Чэрэ, бу дьиэ кэргэниин, дьону-сэргэн туһунан сырдатар. Биһиги Александрдыын иккиэн хоту улууһуттан төрүттээх дьоммут. Александр Тымныы полюһуттан туохтан Өймөкөөнтөн, Томторуттан төрүттээх. Онно туох ахсыс кылааска олордоҕо дии. Уонна мин буоллаҕына Муома улууһуттан төрүттээхпин. Онтон кэргэним Александр туһунан кэпсиир буоллаххына, кини олох айылҕаттан бэриллибит туохтаах этэ талааннаах уонна ол онтугата уже олох дьиҥ төрүөҕүттэн кыра эрдэҕиттэн туохтаан көстөн киирэн барбыт. Онно былаана холобура дойдутугар бардахпытына этэллэр этэ бу Александр биһиэнэ Ясинник группааһынан эрэн дьэ утуйаары сыттаҕына бэһээт иппаппа иппаппа дии бурдукун төбөтүн хамсата-хамсата музыкалаан түлэр үһү. Аны оо дьэ бу киһи туох эрэ киһи таккыыһы дииллэр үһү. Онтон арыйда обургу буолтун кэннэ школаҕа начальник ырыттаҕына учуутала көрөн угуйан туохха конкурстарга кытыннарар буолар. Онньа гынан кини центрга Уус Нераҕа туох буоллаҕына поселок городского типа үксэ нууччалар эҥин буолар дии. Онно киирэн ыллаатаҕына оо северный соловей кэллэ диэн үөрэллэр-көтөллөр үһү. Ханнык эрэ конференция дуу или туох баар улахан мероприятие буолла да кинини ыҥыраллар эбит. Онно звонкай баар куоластаах эбит. Онтон дьиҥинэн төрөппүттэрин хаарыйан аастахха паапата омугунан туох били сыкка кэлбит туох немец Петер диэн эбит. Онтон мамата буоллана ырыаһыт нуучча народнай ырыалар оннуктардан кээһэччи. Онон икки киһи талааннаах киһи уолларыгар олох үчүгэйдик бэрсибит туохтара диэххэ сөп буоллаҕа дии. Ошону аҕата немец ол нууччалыы саҥарар. Отон били туохтууллар дии били буруйдаахтары бараларын ссылка ыыталлар. Ону кинилэри булан ыраах баҕайы золотодобывающайга дуу или ханна эрэ туохха олордоллор. Ыраах короче киһи нэһилиэнньэттэн тэйиччи буруйдаах курдук буолхаҕана репрессия курдук буолла дии. Ону эдэр баай киһи онно түбэһэн кэллэҕэ дии. Аны баллаана дьэ кэлэн хайыыр эбит, танцылы кэлэн оонньуур эбит гармошкаҕа. Оо, бүгүн, бүгүн диэн Петербит кэлбит, танцы буолар диэн били дояркалар диэн сүрү бөҕө буолар. Баянынан танцы буолар. Ол туга өтөн булуо, кини ким Сашаны кырдаҕына ону көрөннөр били ыллыырын, хайыырын иһин музыкальныйга инструмеҥҥа ымсыырарын иһин туох гумную гармошканы биэрбиттэр. Хакаста ол хаҕана били почта диэн баар этэ дии, товары почта диэн. Дьэ онно хакастаатын да наһаа үчүгэй буолбут баһыыка курдук кэлэн. Оннук туохтаан гармошка ылбыт уонна дьэ ол наар таххан гармошка оонньуур. Ону улахан кылаас оҕолоро олох тутан ыланнар күрүөлдүөр олордон баран ыллаталлар уонна хайыыллар эбит. Концертнай номер курдук хайыыллар эбит. Онон дьэ туга буоллаҕына билиһэ ким харандаас, ким альбом, ким эрэ кэрчэкэ биир кэмпиэт игин диэбит курдук эбиһээт тохтуур эбит. Биристэнэр эбит. Манньаланар эбит. Отон сөбүлээннэр. Потому что кини олох айылҕаттан олох ураты куоластаах киһи этэ. Буоллаа дии. Уонна ураты көрүүлээх, диэтэн иэйиилээх, аҕа быһыытынан олох ынырык оҕолорун таптыыр, семьяны үчүгэй баай дьиэ кэргэн баһылыга. этэ. Биһи кинилиин дьэ дьэ дорогая биһи дьэ золотойбутун эбэһээт тиийиэхпит дьэ диэн былааччы. Дьэ бастаан серебряныйбыт 25-пит онно 25-пит кэлэн тиийбэтэ тиийиэхтээбэтэҕэ. 23 сыл курдук олорон баран барбыт олохтон тураатаҕа дии. Оннук гынан биһиги туохпут этэ дьиэ кэргэммит тутулуга буолла кини. Ону кинини иккиэн нааманы өйүссэн олорбуппут. Мин үлэбэр кини оскуола папа, уопсай папа, род комитет туга чилиэнэ туох буолар, кини буолар. Мин буоллаан кулуупка бу кыргыттары кытта элбэхтик артыспытым. Ди били кэнниттэн дьэ киэһэ дьэ бар түүннэр күннэр үлэлии бөҕө араас мероприятие бөҕөн тэрийэр этибит. Хомустаах улуустара диэн программа туохтаах этибит, үчүгэй баайы оҕолорго конкурстаах этибит. Вот инньэ гынан аны үчүгэй баайдык туох оҕо биэс оҕоттон холобура улахан уола эмиэ талаан бэриллибит этэ. Максим диэн уолга. Ол гынан баран биир ырыа ылланар ол туохтаан ыллаан гитараҕын үөрэтэ эмээҕитин курдук ураты куоластаах эҥин этэ. Эдэр сааһыгар бырахтаабытын диэн. Онтон онтон кэлэллэргэ биһи оҕотох кыыспытыгар диэн Катюшаҕа бэриллибит ыллыыр. Онтон билин сиэннэригэр баар Арылхан диэн сиэн уоллаахпыт. Ровно эһэтин курдук. Онно былаана дьэ кинини уларыйар бастаан байааҥҥа оонньообута эһээм курдук оонньуубун диэн. Онтон билигин аны гитараҕа көспүт. Улахан убайдарын билиэннэлэр. Аха, инньэ гынан семья дьиэ кэргэммит туһунан билиһиннэрэххинник. Аны буоллаҕына кини иэйиитэ мээнэҕэ хайаҕа хаһанан киирбэт этэ. Буоллаҕа дии. Дьон бөҕөчө ырыа айар эбиккин бу хоһоону ыыталлар, ити хоһоону ыыталлар. Ону хаам үһэ билээн суруйар туга биһи землякпыт Тихон Толомон диэн Черемкин диэн поэт баар этэ. Ону кинини кэлиҥҥи сылларга сайаныһы Бүлүү ааҕан ааҕар этэ. Оттон урукку сэбиэскэй туохтан поэттартан Семен Рупа билигин итинник туохтар улуу туохтар кэннилэр киниэхэ чугастык киирэллэр этэ ырыаларыгар. Аны холобура бастаан истээн иҥин бараннар этэллэр буолааччы. Наһаа восточный баарылааххын иҥин диир курдук. Наһаа ураты баайы туохтааххын. Биирдэ дьоннор холобура ырыа стилерин араас билэҕин. Бу Семен Павел Семенов диэн билэҕин батта. Или бу Егоровтар ырыалара диэн уже билэҕин. Стиллерэ хайдар буочардарыттан билэҕин. Онтон Саша киэнэ олох уларыйа сылдьар. Уларыйа сылдьар хайдах бу хоһоонтон тутулуктаах хайдах кэлэн Оны хайаата даҕаны сразу олун тугатын туохха түһэрэр. Кумааҕыга. Онно маны хронология курдук хайыыр этэ, мунньар этэ. Аны холобура биһиги бастаан көрдөхпүнэ, ээ көрдөрүөхпүнэ аан бастакыта маннык кыракый блокнот этэ. Маннык тирээт баар буолааччы дии. Бэйэтэ маннык уларыйар лиистэрдээх. Тобура эргэтэ бэрт буолан бу тохтаабат курдук суруйар этэ. Бэйэтин нотатын, Уонна билигин уонна тугун суруйар буочарын көрүҥ ордук киһи буочарын наһаа үчүгэй да. Наһаа үчүгэй буочардаах этэ. Уонна бу хос сыллаах арыллыбытый холобур бу сентябрь 92 сыллаах уруйбут ырыата Село Хану диэн. Аан бастакы ырыатын буоллаҕына ахсыс кылааһы бүтэрэн баран туохха барараны дьэ одьулуҥу үөрэнэ. Ити Раиса Захаровалыын биир кылааска үөрэнэллэр. Баян кылааһыгар. Онтон он кини балан ахсыһынан тиийбит буолан наар оҕо курдук көрө сылдьыбыттар кинини. Безотказная олох бартын толорон иһэр ханна бараллар да баянынан бile үчүгэйдик оонньуур. Ровно виртуоз курдук оонньуур онно туохха бартын илдьэ сылдьаллар концерт. Одьулуун спутуу күрэхтэһиитин хаҕана фестиваль бөҕө буолар буолар. Ол аайы барта маннык баран иһэр. Онно Раисатынаан олох наһаа тапсаллар этэ. Онно сылдьан аан бастакы ырыата Туруйалар диэн ырыа. Манна 16 сыллаахха айыллыбыт ырыата. Бэйэтин же тылыгар одьулууну сылдьан бу Чурапчы маленькая суруйбут. Туруйалар көрбүтэ буолуо. Уонна историятын кэпсээбитэҕэ. Аҕа бу бу историятын кэпсээбитэ. Бу бииргэ үөрэнэр эмиэ только кинилэр туохха үөрэнэллэр бухгалтерияҕа. Онно ол Роза Иванова диэн кыыс Петя диэн табаарыстаах эбит. Ол туһунан хоһоон суруйбут. Ону «Первый снег» диэн ааттаан киниэхэ нууччалыы хоһоону бу. Хоһооҥҥо ырыа айан ылланар. Бастакы ырыалартан биирдэстэрэ. Мантан биһи көрөн билэбит, кини хронологията, ким да уже хайаабат авторскай курдук буолар буолла, правах курдук буолан тахсыбыт. Өтө көрбүт, ол Раиса кини туох да диэн балыйар кыахтара Раиса Захарованы кытта бииргэ үөрэммит буоллаҕына, ити курдук биллэр музыканнары, ырыаттары кытары кимнээх кытта үөрэммитий өссө? Өссө Раисалаах Алисалыын эрэ үөрэнэ сылдьарбыт ол хаҕана иһин. Ол ол иннинээҕилэр үс улахаттар. Кини ахсыс эрэ кылааска ыҥыттан бардаҕа дии, олох оҕо буолла дии. Ол иһин биһи оҕобут диэн дьэһилдьэлэр дьустаһаллар аҕай аны тем более нуучча көрүҥнээх буолла дии. Бу хайа нуучча оҕото кэлэн манна кэлэн анньа сылдьар хахалы хаҥарбат да буолуо диэн куттана-куттана ыйыппыттар. Вы кто диэн ыйыппыттар. Ону мин Уркулар Сашабын манна үөрэнэ кэллим диэбитигэр бабатаны хахалы хаҥарар эбит дуу диэн соһуйбуттар. Оннук никынаннар дьэ бодьустаан аҕай дьэһдьибит. Билин Попова музей туга баар үлэ туга буолан турар эбитэ буолла дуу Вера диэн баар. Попова Вера эмиэ кинини кытары только атын туохха үөрэммит. Кини онно элбэхтэр буолар. Киномеханик, бухгалтерия диэбит курдук. Иккиэн бу ырыа музыка эйгэтэ чугас буолан Чугас буолан ол бириэмэнэргэ билсибиккит дуо? Аха, оннук буоллаҕа дии. Онно онно кини тут киһи хайдах эрэ маннык гынар эбитэ. Маннык аналгын син биир булан ылар эбиккин син. Мин училищены бүтэрбитим Бүлүүтээҕини. Онно үөрэнэ сыттахпына дьэ эмиэ хаастаах дьонно мин оскуола кэнтэлэр да киирбитим ону эттэлэ онон таҥарда оҕолор ону тиийэн уже билим ол хаҕана производство кэлбит ыанньыксыттар аны ол хаҕана мээнэ партийнай эрэ дьоннор ылаллар диэн курдук улаатта дии ону дьэ ол били уже сиппит кыргыттар буоланнар дьэ олох туох көрдөһөллөр кыргыттар убайдардааххыт дуо билиһиннэриҥ дииллэр это Кимиэхэ бу ханна баарый, миэхэ тиҥирээйиҥ диэн кыргыттар былдьаһаллар. Арай инник иһиттэхпинэ туохтан Өймөкөөнтөн сордоҥноох диэн кытта туохтан сиртэн кини Саша дойдутуттан аймаҕа Готовцева Галя. Мин Миколов Саша диэн Тыхтаахпын ээ, бырааттаахпын. Бааһынай, ньуучча, дии дьэбирээбин хайаатаҕай, ымсыттаҕай. Ону хотуттан сылдьар Усуйаанаттан сылдьар кыыс баар, Ытыы баар, Наталья диэн ааттыыр. Климовская диэн дьиҥинэн, онно хайдах эрэ азиаттыы оҕус сирэйдээх харахтаах кыыс. Ону бэйэтин Джигарханян диэн ааттанар этэ. Аны практикаҕа бардахпын Джигарханян дииллэр, ону Дьиктиргииллэр кимий диэн кимий диэннэр. Ол Наташабыт Климовская буола этэ били тохтор. Онно ол кыыс быдьаата. Мин бастакы эттим, ол Сашаны ылабын диэтэ. Адрескын биэр, киниэхэ суруйуом диэтэ. Ону ол аайы биир киһи хааммаппыт. Онно тугу эрэ суруйсаллар игин быһыылаах. Онтон үөрэнэн бүтэн баран үөрэхтэнэн баран муомаҕа кэлэр буоллаҕым дии үлэбэр. Ананаммын дойдубар кэлэн үлэлээтим. Ону үлэлии сылдьаммын ол таба бырааһынньыгар көрсүбүт. Бастаан. Онно дьэ били үҥкүүлүүгүн, иһиннигин, онно ол хаҕана Тамара Афросимова диэн режиссер баар этэ. Үчүгэй баар театр режиссера. Ол онно олох туохтук үлэлии үрдүк таһымҥа үлэлии сылдьар этилэрэ. Туохха кытта баран Владивостокка туохха бараннар туохтан гранита да аһа буолан кэлбиттэр эҥин. Ону ол дьэ бырааһынньыгы тэрийэ тиийэллэр буолла. Ону мээнэ ол арахпат киһи вдруг онно барбыппын. Дьылҕам тардар буолла дии саныыбын сеп. Уонна сразу били үҥкүүгэ даҕан киһи маннык атын физика дэнэр да или тохтун олох баны хайаан хаалар. Онно ол онтон ол кэнтэн эйигин көрө таптаан диэн ырыаны айар. Миэхэ Инники анаммыт ырыалар элбэхтэр. Холобура, өр олорбуппутун кэннэ махтанабын диэн сайа хоһоонугар эмиэ суруйбут ырыата баар. Итинник. Аны кыргыттарым сырааччыларынаан элбэх ырыаны айар диэннэр. Ырыанан утутара Уонна билэр биллэр Дина дьиэҕэ хаһан даҕаны маннык тохтообоппут. Дьиэ кэргэн иһигэр «Дорогая» маннык наар «Дорогая, хайа любимая» эҥин диэн буолар дьиэ иһигэр таста буолун оннук сыһыаннаһар онон хомурду тутуһан барабыт хаамабыт баран үлэҕэ буоллун таһырдьа буоллун ону дьоннор дьиктиргииллэр баҕай буолла уу бу чүөчэ наһаа да ынырык күнүүһүт түөсэллээх эбит дииллэр. Ымсырааччы элбэх буолахаана эдэр буолла бааһынай. Ону дьэ наһаа күнүүһүт түөсэллээх, наһаа маннык кыбынан баран сылдьар дииллэр. Ону этэр буолабын никки диэхтэрэ дьэ биэрмэн наһаа хайыылар буолуо диэбин саныыбын. Оо мин дорогая обязательно миин кытта буолуохтаах буолла диэччи. Оннук оҕолоругар эмиэ олох үчүгэй баатык сыһыаннар, оҕолору ыллаан утутар диэбит курдук, эбэтэр кинигэ ааҕар, оннук үчүгэй аҕа этэ. Аны кини айылҕаны наһаа таптыыр этэ. Тоҕуһун сыллаахха көһөн кэлэн куоракка үлэлээтибит, колледж культурный колледж культуры буолла дии, уруккута культпросвет. Ону уопсайга биэрдилэр биһиэхэ дии. Лермонтоваҕа. Онно кэлэннэр биһи семьябыт онно кэлэннэр дьэ элбэх баай үлэһиттэр түүн биирдэ кэлээхтииллэр 11 айыҥхааны үлэлээн бүтэн бараннар. Онно эдэр кыргыттар хаһан астаныахтара. Дьэ киирэммит ас астаан элбэх буолан баран үөрэн көтөн аһаан сиэн бардах хаайтыбыт. Наһаа үчүгэй. Ол онно сылдьан тыына быала хаайтара. Кини дигинэн дьоно ыанньыксыттар иһин буолла дии. Хайлыковскай киһи. Ол иһин буолана городской олоҕу олох сөбүлээбэт. Инньэ гынан возможность бериллибитигэр холбура ыҥыраллар. Торуй хомустаах хамана туох хабастаах кэлбиппит. Туох проводы зимы мыраан анныгар буолбут. Аат үчүгэйиин дойду курдук мырааны хайа курдук көрдүбүт. Өрүстээхпит диэммит. Ымсыраан аатыбыт наһаа үчүгэй дойду диэммит. Онон дьэ, оо дьэ мин ити куоракка эмиэ бараммын наһаа хайыыбын диир, туйуллабын диир. Ол иһин манна биирдэ куоракка айыллыбыт ырыата аҕыйах бииргэ. Онтон дьэ бу ыҥырым манна кэлэн үлэлиир. 20 сылы кулууп үлэлээтэ. Бу кэлэн барда. Торой Хомустаахха. Онтон бу ити торой иккис Хомустаахха эһи хайдах кэлэн хааллыгыт? Онно зимы онно ким эйитин ыҥырбытай дуу? Эбэтэр онно гастролу Историята элбэх. Онно буолла бу билин эмиэ табаарыһа Андрей Халга кинилэр буруйдаахтар бииргэлэр билиэр Ол на самом деле өссө биир буруйдаах киһи баар. Биһи ытыктыыр, хайыыр киһибит, учуталбыт Гаврил Гаврильевич Слепцов. Дьэрэҥкэй. Дьэрэҥкэй. Ити буоллаҕына маннык ыйытыыга бу Индигир өрүстээх хоту дойду уолаттара хайдах бу Нам улууһугар Кис Хомустаахха кэлэн хааллылар диир буоллахха манна тус историялаах эмиэ. Ол курдук биһиги убайбыт эмиэ бу республикаҕа биллибит ырыа айааччы, хомусчут, уруһуйдьут Слепцов Гаврил Гаврильевич Дьэрэҥкэй диэн былааны холу төрөөбүт алааскынан тапта, тэҥҥэ үктээ Дьэрэҥкэй, Мичээрдэр, оо Мичээрдэр ардыгар диэн ырыаны республика улахан киэҥник биллибит ырыа ааптара эдэр эрдэҕинэ онно тиийэн олохсуйан ыал буолан оҕо төрөтөн хайаан онно үлэлээбитэ үлэлии сыттаҕына үлэлии сылдьан аан бастаан оттон дойдутугар биһитин биһитин туохха аан бастаан ол дойдутугар бара сылдьан көрүстэҕэ дии туох ровно кыайыы бүһүн сылыгар онно буоллаҕына кэлэн үчүгэй баайта кэнсиэрдээтэ уонна биһигини кытта кинини кытта биһиги гастроллаатыбыт өссө нэһилиэктэргэ аны кини Биһи онно оскуолаҕа үлэлэһэ Татьяна Васильевна кэргэним үҥкүүнү үөрэтэр, мин балыарыйаны үөрэтэбит, ол сылдьаммыт биһи онно оскуолаҕа үлэлии сылдьаммыт ансаамбыл тэрийиммиппит, оҕо ансаамбыл. Онно наһаа били ымсыыран, давай миигин кытта гастролга сылдьыһыҥ диэн, ону биһигини дьаһартаҕа дьаһардыбыта. Ол онно дьэ биһи кинини кытта кэпсэтэбит буоллаҕа дьэ. Ну, Татьяна буоллаҕына кэргэним буолла бэйэтэ Бүлүү улууһуттан төрүттээх, Балаҕаччы дэриэбинэттэн. Онно ол это куорат диэки барыахпын баҕарабын, игин диэн кэпсиир буоллаҕа дии, куорат туохха чугаһыахпын баҕарабын дии. Ону давай, ол Гаврил Гаврильевич эппит үһү, давай куоракка чугаһатан бара буоллаххына биһиэхэ кэлиҥ диэбит. Иккис хомустаах диэн баар үчүгэй баай үчүгэй баайы халаан бары өрүс үрдүгэр олоробут игин диэн кэпсээтэҕэ дии. Аны буоллаҕына биһи истэн бараммыт үчүгэй буолла оттон үлэ үлэбит игин дьиэбит игин онон долгуйумаҥ мин онно сиэмин бэйэм кэпсэтиэҕим диэтэ диэбитэ. Онтон буоллаҕына дьэ күһүҥҥүтүгэр биһиэхэ эрийдэ дьэ бу уже августка давай манна бардын кэпсэттин дьиэни-уоту бардын үлэҕит барыта баар диэтэ давай кэлин диэтэ биһи буоллаҕына өр толкуйдаабаккабыт туохха августка уже онно второй хомустаахха бардыбыт куораттан кэллибит онно дьэ даже онно ол улаханнык кэпсээбэтэхпит барабыт кэлэбит игин диэбит онно туох хаамай хаамай наадалаахпытын ылан бараммыт кэлэ турбуппут ол аны үс оҕолоохпут аха уонна дьэ үчүгэй баҕайы туох этээстээх дьиэҕэ квартира биэрбиттэрэ миигин буолла кулууп директорынан үлэлии кэлбитим Татьяна буолла оскуолаҕа биология учууталынан химия учууталынан кэлбитэ. Онтон дьэ ото үлэбит аҕаланнаҕа дии. Ол курдук бастаан культура дьиэтигэр үлэлээбитим, эбит директорынан үлэлээбитим. Онтон дьэ ол үлэлии сылдьабын, үчүгэй баҕайытык үлэ бар бардаҕа дьэ онтон сразу бөһүөлэгин сразу син биир ол иннинэ буоллаҕына били улахан били туга суох дьоннор үлэлии сылдьыбыттар. Били били музыканнара баянистар суохтар буоллаҕа дии. Ол иһин кэлэммит оттон сэргэхсийии буолла. Онтон дьэ онно ансамбль тэрийдим. Директорым буолла оскуола директора Олесов Николай Дмитриевич. Эмиэ музыкаҕа улахан сыһыаннаах киһи гитараҕа оонньуур, учебатыгар онон театрын эмиэ онно сылдьабын. Буолла кини миигин наар этэр оскуолаҕа оҕолор оҕолору кэлэн дьарыктаабаккын да диэн. Билигин буолла оскуолаҕа кэлбэххин да биһиэхэ диэн наар иннэ кыйырым. Мин толкуйдуом буолла оскуола оҕолору иһин дьарыктыым гынан баран хайдах эрэ киһи хайдах туһа оҕосуолуйан буоллаҕына диэн биир сайын буоллаҕына үлэлиһи диэн бу бу кимнээҕи ыҥырдым куораттан Яна Петровна Александр Петровичтааҕы ыҥырдыгар ону кэллэ ыһыаххаҕына ыһыахха кэлэн дьэ наһаа үчүгэйдик кэпсиэн туруордулар ыллаатылар туойдулар онтон айылҕатын Александр көрөн наһаа ымсыйда өрүс үрдүгэр олорор мырааннаах хайа курдук биһиги дойдубутугар наһаа майгынныыр сирэ уота айылҕата ол иһин буоллаҕына Ону биһи кинини оттон хаайдахпыт дии. Манна кэлиэххин баҕараҕын диэн, манна көһөн кэлиэхтэн баҕараҕын диэн. Наһаа үчүгэй буолуо. Оскуолабыт учууталыгын, начальнай школа учуутала суох билбэт. Яна Петровна ровно начальнай школа учуутала буоллаа диэн. Ол иһин буоллаҕына, аны мин оскуолаҕа баар көһүөн диэн мин ол Александр Петрович давай манна кэл диэтэҕин дии. Онно дьэ ол күнүгэр көһөн кэллилэр үчүгэй баай Онно эмиэ эмиэ вот ону баһылык баар этэ ол баһылык эмиэ дьиэтин уотун манна үчүгэй баайтык бэлэмнээн биэрбитэ минньигэдэн үчүгэй баайтык кэлэн хаалаллар этэ. Дьэ онто уже үс муому уолаттар индигир уолаттара диэн дьэ просто бөһүөлэкпит кэргэхсүйэ түстэ ваша туох сыллаата туох саҥа дьыллар билигин просто ылыытык бараллар этэ ону тоҕус толору кулууппут тоҕус толору буолааччы мероприятие буолар да буолла айасынамтан иин бары кэлэллэр көрө ол оннук просто сэргэхсийии буолбута Ньиргиэн олорор. Ньиргиэн Муостабыт эргэ кулууп, ону муостабыт олох Ону була бай бай дьэ Александр Петрович туох баарын урукку байаан мунньабыт дьоннору барытын мунньан дьэ эмиэ еще дьарыктаата оны Баянист диэн буолла билиэтэллэр эди намтан маһынан бырахтахха баянист үрдүө диэн дьэ бу кэпсээн баар мелодист уонна баянист үрдүө диэн ол курдук дьэ ону Александр Петрович кытта мин наһаа үчүгэй билээбит мен оскуолаҕа үллүүбүн кини буоллаҕына кулуупка ону бастаан эмиэ бэйэтэн көмөлөсөһөбүт мероприятие буолар буоллаҕына миэхэ мероприятие буолла мин кэлэн мин көмөлөһөбүн миэхэ мероприятие буолла кини кэлэн көмөлөһө ол туох Дед Мороз буолар. Онон кини незаменимый Дед Мороз этэ. Нэһилиэккэ Дед Мороз надо буолар, кини дьэ оскуолаҕа Дед Мороз надо, кини дьэ дьарсаакка Дед Мороз буолар, кини барыта кулуупка незаменимый Дед Мороз этэ еще ол курдук. Онон Александр Дьоҕура дьонно элбэх. Очень байтык уһанар. Оны алдьархай туох балыксыт булчут булка айылҕаҕа дьири наһаа өлүүр этэ наһаа суббота бастаанньа буола даана киһибит локкалана уу кэллэҕинэ дьэ онно локкаланан баһыйдьар буолар онтон көрөҥ Яна Петровна эмиэ балыксыт буола хаалбыт ону ону эмиэ буолла биһиэ тосколаһа дьэмин эмиэ ыллыыр этибит Яна хаанда школьна ерыаҕа билигин туох диэн баҕатахына ону бу күнүн күһү буолар наһаа үчүгэй күнүлэр этэргэ кыттар буолар онтон буоллаҕына Александр Петровичтин уйас ырыһы буолаабыт наһаа үчүгэй школастаан ыллыыр да просто талааны бар арылла түстэ ити курдук С кем сводишься, с того и наберешься диэн. Онон Александр Петрович биллэр баянист республикаҕа биллибит Алексей Захарова, Марина Поповаҕа, Варламоваҕа элбэхтэ гостуолга сылдьыбыт. Хаасталара бааллар, видеолара бааллар буолла. Кини улахан артист, улахан ырыаһыттан куньообут киһи. Алиса Захарова наһаа элбэх үс түөрт ырыаны дии ыллыырнай кини ырыалара наһаа үчүгэйдик ыллыыр ол ол туга запиһын бар Бастаан кэлэн оонньуур буолла баяҥҥа. Аны булана Дьоннор били мелодияҕа эрэ үөннээннэх. Туһунан эрэ. Мелодията батыһар. Аны ола биһи киһибит буола барта аккордунай оны Импровизация. импровизация барта. Оны хатаан лабаппыт дииллэр буолла дии. Онтон аҕыйах сыл буолан баран атын киһи кэлэн кынаары гыннаҕына хуох итинник наһаа биэрнэн иһиллэр. Александр Петрович кини курдук ойня эйиҥ курдук буолар. Ушудан үөрэнэ Хас биирдии баянист бэйэтэ туспа буочардаах. Александр Кеневер буочара төрүт туспа булан наһаа үчүгэй били Пополотана сразу билэллэр. Ол иһин буоллаҕына ити мин буоллаҕына эмиэ каналбар Александр Петрович ырыаларын таһаарбытым. Онно били хоруйаллар. О, да наһаа да үчүгэй оонньуур баянист, наһаа да үчүгэй хайы туох боҕото комментарийын боҕото буолаллар. Вот, онно бу буолааны бу 15 бу ыйга кулун тутар 15-гэр бу конкурс буолаары турар. Александр Петрович ырыаларыгар конкурс буолаары турар. Онно дьэ билигин бэлэмнэнии оҕото, заявка оҕото киирдэ. Вот ол ол курдук тэтинник конкурсунан билигин кэпсиэҕэ Эһиги бу иккиэн бииргэ үөрэммит. Биһи нуучча кылааһыгар кылааһа буолан араас омуктары кытары үөрэннэ. Ол иһин кыратык олох сахалыы деревнэ кэлбиппит. Сахалыы деревне олох атын менталитеттаах. Яна Петровна биир оскуола биир Биир партоҕун Мин олох художнига буолатын, уруһуйду баҕа саныы ол бэриллибэтэҕэ. Ону буолан Андрей тугун ойуулаан биэрэр маннык боростуой харандааһын. Дьэ ону мин краскалааччыта эрэ буолабын. Ол песенник кыргыттар биһиэхэ уруйдаталлар. Песенник песенник ол курдук. А так биһиги оҕолорбутун уһуйбуппут диэн айылҕаҕа айылҕаҕа сылдьар этибит. Куруутун онно оҕолор билиҥҥи ол туохтарын олох улааттылар, олох паапаларын курдук эмиэ айылҕаны балыксыт. Даже кийииттэрим эмиэ балыксыт буоллулар. Онтон уста сылдьаннар эми өрүс үрдүгэр өрүс үрдүгэр олорор буоламмыт уонна үтүөлүүрбүтүн сөбүлүүр этибит айыы үчүгэйин дии да сарсыарда эрдэттэн саҕалаан 6-5 били туохтаан бодрствуйдуун күнүс киирэн өссө түүн туох баар ыанньыксыттарын ынахтарын ыан бүппүттэрин кэннэ дьэ көрсүһэ сирбит ол этэ туохха дии оннук буолааччы хатас тумуска диэн наһаа үчүгэй буолааччы. Инньэ гынан олох улахан мин махтанабын уонна сөбүлүүбүн билин дойдубут буоллаҕа дии. Биһи дойду оҥостобутун тиэйбитин. Онно кыра эрдэхтэринэ ону оҕолорбут этэллэр этэ. Биирдэ илдьэ бардыбыт чэйкээн дьоннору. Дойдубут аммээн барбаккын ырахан проезд. Ол иһин дьэ биирдэ төлөнөр буолла. Ол аны ол төлөммүтүгэр бардыбыт. Дьоммут дьэ итии баҕайы күннэр буоллулар. Аны биһи Индигир өрүспүт Муома диэн туохтаах киирэр маны салаалаах. Ол буола барыта бүтүннүү аллараа ып-ыраас уу. Уонна аллараа өттө бүтүннүү таас ити Амма киэнин курдук. Ып-ыраас. Но только олох ынырык тыбыстын буолла дии. Ол иһин оҕолорбутун тымнытыахпыт диэн хаалларабыт. Илпэппит онно. Аны тэйиччи. Манна торуойга сүүрэн тиийдилэр араас ууга усталлар. Умса кээһэллэр. Дьиэттэн аҕыйах хардыны. Антах тиийиэххэ наада ыраах-ыраах. Тиийин бараҥын онно күнү быһа аһыаххын, аскын иһин батын таһан бараҕын. Күннүү бараҕын, билэрти. Оҕору бараҕын дии ол курдук. Онно оннук баран бараҥҥын төттөрү киэһэлик дьикэлэргэ эмиэ били тириттээн, хоруттаан киртийэн дьикэлэһэллэр. Аны кинини кыралар диэммит быраатым барахсан туох оҥордо? Билиҥҥи бассейн курдук бочканан бочканан онтон арыйдылааттылар биһи баланы былаанныыбыт сайын ханна барабыт выпуска ээ чэ манна бар хайыыр инибит хаалар инибит балыктыахпыт иҥин диэн буолар этэ ыллыы-ыллыы ону маны хайыыбыт буоллаа диэ үчүгэй баай буолар ону дьоннор эмиэ этэллэр үһү оо Меркуловтар эмиэ романтикалыы дьаллар ди ханна эмэ дибитэ тыаҕа ди ыллаан олох абиһээт ырыалаах төгүттаһычча ону былааны Ол улахан ким Аянчик диэн буолбут этэ. Мама, эһи дойдулаах дьоннор дойдулуутар бэйэҕит барыт сөп. Биһи маны наһаа чүтү бэрээдэктээхтик олоруохпут. Онно тиийэн бочкаҕа түлүөхпүтүн баҕарбаппыт. Дииллэр. Эһиги дойдутугар дииллэр. Биһи торуйбутугар лучше кумахтаах ирбитэ өтүлүөтү. Онон ныртык эрэхтээхтик диэхпит. Оннору бэрээдэктээх буолуохпут. Оччо баҕарар булах дойдугутугар бэйэҕит барыҥ сөп дииллэр. Оннук эбит дойду киһини угуйар дойду. Инньэ гынан биһи наһаа астынабыт, оттон дьоммут кирдик дьылҕа хаан иһин биир тардар. Мин дьиҥинэн эмиэ өрүстээх эргэ төлөөтөҕүм дии. Ону уулаах иһин биир миин тардар эбит диэн. Вот. Уонна ити курдук бу иккис хонустаах нэһилиэгин бу бэйэҕит төрөөбүт дойдугут курдук эмиэ санаан оҥостон үлэлии-хамсыы олордоххуччу. Ону кытары Александр Петрович манна культура эйгэтигэр бииргэ үлэлээбит коллегалара кэлэн олороллор. Чэрэ Лена Андриановна. Бу Александр Петровичтыын дьэ туох үлэни айдыгыт, туттугут уонна кини киһи быһыытынан хайдах этэй? Сөп, дьэ, үтүө күннээн диэххэ. Мин буоллаана бэйэм 98 сыллааххыттан бүтэрбитим культпросветы уонна буоллаана бу Второй Хомустаах уолугар Александр Михайловичка эмиэ Александр диэт кэргэним. Онно буоллаана кэргэн тахсан Торуйга көһөн кэлэммин үөрэхпитинэн иккиэн үлэлээбиппит. Ол иһин икки сыл туохха үлэлиибин Торуй Хомустаахха. Ол кэнниттэн буоллаҕына, кэргэним буоллаҕына милииссийэҕэ үлэҕэ көһөр. Ол иһин буоллаҕына Пирей Хомустаахха үлэлии барар буолан онно биһиги тэҥҥэ көрсүһэн хаалабыт. Ол иһин онно 7 сыл үлэлээн бараммын туохпар дойдубутугар төптөрү көһөн кэлэбит. Ол онно ол кэлэрбэр буоллаҕына истэр этим, туохтар мелодистар иһин кэлбиттэр иһин истэр этим. Мына дьэ, оо дьэ кулуубум дьэ тупсубут иһин диэн били туохтаах этим буллаа диэн сайдыбыт, хайаабыт дьэ наһаа үчүгэй туохтары истэр буллаам дии. Үтүө тыллар игин бу мелодистар кэлэннэр кулууппу сэргэхсийдин диэн, оо дьэ наконец-то кулууппу сэргэхсийбит диэн эмиэ иһин үөрэҕин буллаа диэн. Аны ол сылдьанам буолан бэйэм төптөрү көһөн кэлэн хаалабын сөп. Ону кэлэ сылдьан булана дьэ Бастакы Петровиһы буоллаҕына, били Яна Петровна эппитин курдук, туохха Протокаа сөтүөлүү сылдьар үрүҥ эбэҕэ көрсөбүт. Онно эрэ көрбүтүм, олох нуучча баҕайы кыра чүөчэ, ону кытта нуучча баҕайы улахан баҕайы, мин көрдөхпүнэ барыта бар түү. Улахан баҕайы дьэ буоланнар коляскалаахтарын оҕолор айаннары. Просто маннык көмүс көнүллэригин да ынырык туох байтырдык аастылар биһи да таҥас суйа олоробут аны уллан көрөмүн буона хайы аны нучча кэпиттэр бит дии саныыбын сэ ол турахары мен бу Петровичтайн олох көрбөтөх көрбөтөх киһибин хэ ол ата циркулииртаам дии оны ол оппуска кэрдэ буллахпына дьоммуна сылдьаммын барар буллаам дии ол оннук саныыбын онтон буллаҕына Чэ, ол онно туохтаан, чэ ол бастакы көрсөөнүм онно этэ. Онтон арай күһүн ол кэлэммин үлэҕэ кииргэ заявление биэрэн бараммын бастакы күммэр сентябрьга дьэ үлэлии кэлэбин. Онон кэлбитим как всегда ремонт иһин күн ыйым былаайа ол иһин кэлэн дьэ кулууппар киирэбин, клуб аана аһаҕас этэ. Ону киирэн бастаан чүүчүнү кытта билсэбин. Анна ол Саргы Попова Саргылаана этэ. Аха, эмиэ кийиит кыыс, эмиэ Хаҥалас бэйэм курдук. Онно буллаҕына ким баар этэ? Лидия Курумна баар этэ. Уонна буллаҕына ким баар этэ? Ольга диэн Винокурова. Аха. Ол олор үлэһит этэ. Ону кытта ол беседуйдахпына эрэ аан арыллыбыты кытта «Здравствуйте!» диэбитин арай «О, блин, нууччам түүбэ киһим киирэн кэллэ» Ону көрөн «Ой!» дии санаатым мин. Онтон маны «Аа, дьэ, бу да, ин диэбитин курдук, аха, бу художественный бу кэллэ да, ин диэти ол оннук гынан билсибиппит. Аатыра оны билсибитир булана ол ону ол көрөммүн ээ, чоно бу Меркуловтара бу баар эбит диэн биллэҕим дии. Аха, уонна уу дьэ улахан бай киһибит дии дириэктир хайдах халлаан аабытым ээ. Аха, бутуктаах хайдах онтон булана туохтаата дьэ ыҥырда хоско. Ону гынан хайа дьэ кимҥиний туоххунуй диэн дьэ билистэ билистибит. Ону билсэ туран диэтэн тыннэтте чэ үчүгэй бай эмиэ эдэр киһибиккин ин диэтэ эдэрбиттэн үөрдээн диэ онтон буолан чэрэ билигин дьээбэлээх баайда кини ону буллаана эрэ эттэ чэрэ билигин хайыыбыт эдэр киһибиккин аны чэ остуолга сыт мин билигин бирибэккилин диэтэ Ол остуол тахпытыгар бирибэккилиин диэн сойдум ээ. Онон биһи чабада сыт бирибэккилиэхпин диэн. Ичи наһаа диэн диэммин туохтаатым. Соһуйдум. Онно аха дьаҕайан чус сытар истим ээ. Үлэҕэ сүрэ сүндүк этэр. Оны оны тоҕо сытар диэн осы вообще өйбөр хоох буоллаа диэн олоо өйдөөбөккө чус сытар истим эптэн ыксаата бараабы кысым туохтаабын диэн хайата короче күллэ оны күлэн баран этте. Миэхэ манна үлэлии кэлбиттэр ол сэнэн хас да сыл буолла диир. Үс кыргыттарым үһүөн төрүү бардылар диир. Биир эрэ сыл нэһииччэ үлэлииллэр диир. Уонна күһүн буолла да кэлбэттэр, бириэмэдэ буолаллар диир сэ. Онон мин эмиэ эн эдэр эбиккин ол иһин ханааркы көрөбүн ин диэтэй. Аа, э, хуох мин төрөөбөппүн, мин уже оҕолордоохпун, хуох мин мен олох төрөөбүт, олох куттаныма ин диэбитим. Уонна тылым сайа илигинэ күһүн кэлэн Петрович, бириминэбин диэппин, өтөппүтүм димин Оннук дьээбэлээх, тохтоох киһитэ. Аны туран үлэлиирбитигэр буоллаҕына вообще наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит биһи кинилиин. Кини буоллаҕына туохтуур холобурата уже сарсыарда понедельникка мин уже киниэхэ наар бэлэм кэлэрдим сөп. Оны уонна кини уонна этэр ну дорогая наар дорогая диир. Кини осынан кэллээнэ аана аһааттаҕына кто дома диэбитинэн киирэн кэлэрсэ. Оны уонна э барбыт барбыт мы тут тут диэбит хайыырса. Оны Киирэр хоско, ну что, дорогие мои, индиэтэ даҕаны били дьиэҕиттэн кыыһыран кэлбитин дуу, или хаттан эрэ санаан түһэн кэлбитин дуу, олох суох буолан хаалар, кини киирдэ даҕаны. Уже ну что, мои дорогие красавицы, туох сонун диэбитэ киирдэ да биир уже о, Петрович кэллэ диэн уже үөрэ хаалаҕын, онно нааччыйда оннук уже салгыы хайа киирэн барабыт. Ону уонна чэйдиибит эбэһэ, чэйдиибит, онно ол чэйдиирэн чэйтэрчэ туох суоннааххыный, баскыня тугунабытый кэпсээ диэр. Ону мин ылан эрэ мин ол мероприятие бу маннык буолуоҕа, бу маннык оҥороору гынабын, бу мантан уот тыгыаҕа, бу манна миэхэ микрофон түһүөн наада, бу өттүттэн кэлиэн наада, бу өттүтүгэр хараҥа буолуон наада, бу өттүтэ сырдык буолуон наада, ол онтон сыыйа кэлиэн наада, маннык буолан олох тугу барытын кэпсиибин, аны хаһан да кини быспат этэ миигин. Ол кэпсии олорорбун кини олох просто маннык гынан ордук олорор этэ, ону Ол мин кэпсиирбин барытын маннык истэр. Мин буоллаҕына дьэ ол просто ууба хаапат киирэ-киирэ атахпын тохсуйа-тохсуйа остуолу тохсунна туруохпун олох тохту-тохту кэпсээ да кэпсээ буолабын. Онтон кини дьэ ол кэпсээппин хайааппын иһин кэннэ туохтуур аха бүтүн да диир аха все Петрович диир. Чэ вот наһаа үчүгэйбит хорошая идея Оннук оҥоробут, все барыта баар буолуо, музыкам баар буолуо, уотун манан Хаһан даҕаны аккаастаабат. Олох хаһан даҕаны, хаһан даҕаны кинитэрде о бу куһаҕан сценарий суруйбуккун диэн олох маннык гыммат этэ. Наар бит тугу эрэ суруйуум хэп диye. Баҕар сыыһа халты буллаҕа дии. Ону кини син биир хайыыр да. Наһаа үчүгэй, молодец, дорогая. Все, значит, оннук баар буолуо, маннык баар буолуо, барытын оҥоруом, көрдүүр туохум барытын баар буолуом. Аан туран булана наар постоянно кини, мин түүнүрүм репетициялиибин, кини буолланына аттыбар олон элэн то микрофон оҥорор, то аппаратура оҥорор, то туох оҥорор. Олор биирдэ да уоппун, күөспүн, микрофон, аппаратура нүттэн барытын кини дьаһайар этэ. Уонна наар это не диэн это Андреановна олох не беспокойся, барыта баар буолуо, эн главное ай оҥор, дьону кытта кэпсэт, үлэлээ диэн. Ол иһин мин оннукка киниэхэ оннук үөрэммит ол быһыгар аҕа курдук киниэхэ, убай курдук киниэхэ, хатаҕа буолбут убай курдук киниэхэ Маннык эрэнэн, аха кини барытын оҥоруо иһин диэн тугу баҕар айар этим. Төбөр туох киирдин барытын. Бииргэ этэҥҥэ сылдьан ырыа ансаамбылын эмиэ тэрийдэххэ Тэрийэн. Ол аны ол биир Хомустаахтан кэлэбин. Онно кэлэн баран туохтуурбар уже онно Ньургуйаана диэн ансаамбыллаах этэ. Ол ону туохтуубут Ньургуйаана диэн ансаамбыл тэрийэбит. Оскуола үксэ оскуола туохтар этэ кыргыттара, ырыаһыттара, үчүгэй кыргыттар. Уонна буоллаҕына ол олору кытта биһиги ол ырыа бөҕө кини ырыа ырыаларын Гаврил Ильич ырыаларын иһин туохтааммыт туохха күрэхтэргэ кыттар диэбит. Ону ол бастакы 2004 сыллаахха бастакы күрэхпитигэр Аппааныга буолбута ырыа күрэҕэ. Ол онно биһи Сэргэлээх уоттара диэн Григорян ырыатын уонна нууччалыы ырыаны Отчего Отчего диэн ырыаны ыллааммыт гран-при ылан турабыт. Ол бастакы ситиһиибит ол этэ. Онно эмиэ сөбүлээбиттэр аҕай. Уонна оннук дьэ салгыы баран истэхпитчи. Ол сылдьан эрэн буоллаҕына били үлэбит ирдиир буоллаҕа дии. Холуората бу бэйэҕит туохтаабыккыт туолара мероприятиелаах буолуохтааххыт диэн. Ол иһин буллаҕына ол оннукка кини ол бэйэтэ кэлэн баран эппитэ Андриановна мин буллаҕына Хомустаах сулустара диэн ырыа күрэҕин тэрийэр гынабын диэтим. Оо, мы с радостью диэтэхпин дии. Ол иһин наар онтукпутун бастаан сыл аайы гынан сүппүт, онтон наһаа бile кыра бөһүөлэк буллаҕа дии, оҕолу сылайар хайыыр игин дьоннор да били төрөппүттэр да туохтууллар диэн арыый да аннык туохтааммыт через через эмиэ оҕорбут дьон. Тугуттан көрөр буоллахпыт чи итини биһибэбит айбаппыт. Ол иһин буллаҕына ол через через гынан эмиэ оҥорор буолбуппут. Ол иһин буллаҕына онтукпут буллаҕына аҥардас ырыа эрэ буолбатах. Холобурата ол онно бастакытынан туох туох оригинальнай да нүөмэрдэр эмиэ киириэхтэрин сөп, фокусниктар да баар буолар. Туох баҕар, короче, ищем таланты диир Ааха, ол иһин хомустаах суустар диэни ким ырыанан, ким үҥкүүнэн, ким оригинальнай номерынан, ким фокуһунан оҕо талаанын хайыыр мероприятие айбыппыт. Онтоппут наһаа үчүгдүк ааһар этэ. Онтон буллаҕына Республиканскай хайа аха аха улааппыппыт. Бастакы республиканскай хомус киэнэ буолбута. Аха аха хомустаах суустар. Аха Ол онно үчүгэй баайытык эмиэ ааспыта. Уже уһуктуран киирэн бардахтара биир сыл үҥкүү киэнэ, иккис сылыгар туох киэнэ, олоҥхо киэнэ, олоҥхо сахалыы концепция арааһын Оччоҕуна элбэх проегы үлэлэппит. Элбэх. Аны ол ансамблларыгар буола ким туох ол эр дьоннор кэлин. Вообще талааннаахтар хомустаах, ырыһыттар. Бу эр дьон ансамбллаах этилэр. Ситим диир. Ситим диир. Аны уолаттарга туспа, улаатан эрэр уолаттарга диэн бары возрастнойдарынан талан хайаабыта ансамбль тэрийбитэ били хайыннараары гынар буоллаа дии уонна кырдьаҕастарга диэн ол этэбитти кырдьаҕастар байааныгар үөрнээҕиннэр орустуой ханна эмэ тиийдэҕин кининньээботоҕуна уже аты сыыһан куһаҕан диэн победный дииллэр оннук уже үөрэнэллэр ансамбль араас уонна куоласка арахсар Сөп. Онтон ити проекттар ансамбл өймө тэриллибит уонна кэнники ити ансамбллар ити идеялар син биир үлэлии тураллар. Билигин даҕаны үлэлии тураллар. Аны булана бу Петрович кэнниттэн дьэ хайдах буолабыт диэн туохха бу биһи көрдөһөрбүт диэн бу Андрей Балланы уже туохха таастаахха бааллар этэ була ол иһин ханаарка сылдьыбыппыт. Онтон хата Андрей Петровичтаах төттөрү көһөн кэллэхтэрэ дии ол иһин үөрбүппүт уонна бу Ньургуйаана ансамбла ол кэнниттэн бэйэбит идея дьылпыт сүтэримээрибит. Ааха биир сыл, икки сыл бэйэбит дьоммутун син биир ыҥыра-ыҥыра бэйэбит сатыырбытынан дьэ онно ыарахаттары мин көрсүбүтүм тоҕо дэргин мин Петрович курдук туох суруйбат иһин киһи ыллаан дии онно куоласка арааһына бэйэм сатыыбынан эрэ ыллаа дии ол иһин оннук икки сыл оҕолорго Ньургуйаана ансамбл оннук дьаһалдьыбытын сүтэрбэккэ онто ол кэнниттэн Андрей Петровичтаах өлбүттэригэр буоллаҕына олох Андрейы көрдөһүмэ баһаста мин салгы кыайан туохтаабыт эн идеал бу дьонум баҕалаах дьоннор бааллар диэн киниги киниэхэ бибит ону сааҕаан Сөргүтэн, билигин тыыннаахтыы олох үчүйдүк, сэргэхтик үлэлии олороллор. Ыллы туой. Билигин Андрей уже туохтаах биһиги саастаах уже сааһырдаах Ньургуйааналар уонна эдэр эдэр оҕолор эдэр Мария Анатольевна инни тугу эбиэнэтэй бу Лена Андреевна ахтыытыгар? Мин бу ахтыыга эбэн тураммын диэн оттон мин аан бастаан бу Александр Петровичтыын 2010 сыллаахха билсэммин кини миигин онно туохха үлэтигэр тиэх үлэһитинэн ылбыта. Онно ол киирбитим. Киирэн бараммын уже иккис үһүс сылбар үлэлиир таппын арай миигин мин эйигин үөрэххэ ыытар буоллум диэн уже этии киллэрбитэ. Ону мин буллана иһиттим истибэтим дьолох киирэбин диэн буолла. Ити курдук ол культура үөрэҕэр аха культура үөрэҕэр социальный культурной деятельности били колледж культуры и искусств. Ырыаҕа киллэрээри гыммыппыт. Ону булан ол музыкальнайга буллаҕына туохтаан давай Марияны музыкальнайга аньыахха диэн бастаанна кэпсэппиппит. Онто ол музыкальнайбытын буллаҕына эчэ аны нотаны иһин туохтуоҕа иһин диэн эчэбэ диэммит кулууп үлэһитигэр чэ хайыахха ыллыһы оллаҕа дии сэннээбинэ диэммит улин уопсай туохха аньыахпыт. Септембр гынаммын ол үөрэххэ киллэрээри миигин методист эбээһининэн ылбыта уонна ол эбээһинэспинэн үлэлии эбээһинэһинэн үлэлии сылдьаммын үөрэнэбин буоллаа дии үөрэнэн бүтэн уже күн бүгүҥҥээҥҥэ дылыттан үлэлии сылдьабын үлэлии сылдьабын урукку үлэлиир кэммит былаана туох түһүлгэ диэн ааттаах этэ билигин былаана сэргэлээх диэн уларыйан турар. Муниципальное бюджетное учреждение. Итиннэ Александр Петрович эйигин үөрэнэ бар диэн эппэтэҕэ буоллар, эн билигин туох үлэһит буола сылдьар буолуон этэй? Дьон олох бу диэн билбэтим, оттон иһин биир эмиэ баҕар тиэх үлэһиппинэн үлэлии диэм эбитэ буолуо Батта диилена. Это хими биһи иһин методист оҥордохпут Уонна осунан биһиги эрдэттэн Петровичтыын хайыыр этибит дьиэбитигэр баран иһэммит иһин кыыспыт наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Ана ол иһин буолана бу кыыс олох үөрэнээнэ табыллар диэн. Аны маны таһынан буоллаҕына Ким Петрович буолана биирдэ эмиэ кэлэн баран эппитэ биир үлэһит тиийбэт этэ. Ону он эппитэ бу манна үчүгэй баай кыыс баар эмиэ диэбитэ эмиэ Муома кыыһа ким Баскасова Туяра Ефремовна диэн. Ону мин билэбин ону. Эмиэ көрөн бэйэбин оскуолаҕа үлэлиир этэ, лакай биһиэхэ активистар этилэр, наһаа үчүгэй кинилэр куруук кытталлар, иһин үчүгэй этилэр. Ол немедленно кини сөбүлүү көрөр этим. Ол иһин буоллаҕына эппитэ ол тугу короче ол кыыһы үлэҕэ ылыахха диэбитэ художник оформителя. Ону чэ давай ылыахха диэтэҕим диэн. Кини туох активистка диэн ону биһиэхэ үлэбитигэр поддержка да диэн. Ол иһин ол Туяра Ефремовнаны үлэбитигэр ылбыппыт. Оны ол ылан баран быллааны кимметр Былаан Петровичка бу иккиэннэрин үөрэттэриэххэ будущем эн биһикки билин сааһырар хайыр бүтэр түгэммитигэр бу икки кыргыттар биһэн утар үөрэлиэхтэрэ диэн дьоннук эрэллээх бит буоллаҕа дьэ ол иһин буоллаҕына Петрович давай сөпкө даҕан диэн туохтаан дьэ бу кыргыттары үөрэттэрэбит ол иһин ол Туяра Ефремовнаны уонна бу кини Мария Анатольевнаны кини үөрэххэ туохтаан кэпсэтиһэн иннэ. Аны буоллаана колледжка бииргэ үлэлиир кыыстаахпын, ол кыыс барыметэбин эйиэхэ икки кыыһы ыыттым, ону дьэ ол кыргыттарбын көрөн истэн давай үлэҕэ ыл диэн. Ээ, үөрэххэ ыл диэн. Ол иһин дьоннук туохтаабыт дьиэбатык бу кыргыттар үөрэнэн бүтэллэр. Ону Туяра буоллаҕына Ефремовна кини тугунан үҥкүү үҥкүү өттүнэн үчүгэй этэ. Ол иһин буоллаҕына кини үлэлииригэр бу наһаа үчүгэйдик туохха үҥкүү ансаамбылын тэрийбитэ оҕолорго диэн, эдэр ыччаттарга диэн уонна буоллаҕына туохха аҕам саастаахтарга үс категориялаата. Мин буоллаҕына оҕолорго кыбыһыннаах этим туохха эдэр ыччаттарга буллаана эмиэ кыбылын уонна күрэхтэһии этот пьесалар инэтилэр уонна буоллаҕына улахан дьоҥҥо эмиэ пьесалардаах иһин осунан мин театр өттүнэн Туяра Ефремовна буоллаҕына үҥкүү өттүнэн Петрович буоллаҕына ырыа өттүнэн бу кыыспытын буоллаҕына туохха сыбаабыппыт чэгиэн чэбдик иһин диэбит курдук скандинавскайдар эбэтэр от-мас туох өттүнэн диэн дьэтин эмтээх оттору туохтугун диэн доруобуйа өттүнэн диэн туохтааммыт оннук үлэлэспиппит. Дьэтинник үлэлээппит үлэбит буолнай буоллаа дьэ. Ол быһыгар фольклорбутун эмиэ бэйэбит бэйэм же илдьэ Ол ол курдук Кытайгыйын баран эмиэ кэлбиппит кыргыттарбын илдьэ ол Туяра Филимоновнабытын иин кытта барыбытын Зоя Николаевна Геннадьевичтыылаахпыт Наталья Николаевна диэн Олесова эмиэ үчүгэй кыыстаахпыт Бараммыт эмиэ фольклорунан кыттан кэлбиппит. Онно бараммыт лауреаттар буолан кэлбиппит. Онон ити өттүнэн ыллахха биһи олох ити Петровичтыын осунан наһаа үчүгэй ньиргиччи үлэлээбиппит сөп. Аны туран буолана бу аҥардас бу туох эрэ буолбаттах буолла. Бу биһиги формированиенан үлэлээбиппит. Ону таһынан биһи туохтары кытта үлэлиибит били түөлбэлэр, общественниктар диэннэр бааллар этэ. Ол олору кытта үлэлиир мин наһаа үчүгэйдик дьоммун кытта тапсыбытым. Ол иһин буоллаҕына, короче, Петровичка этэр буоллаҕым дии. Бу биһиэхэ бу дьоннорбут наһаа үчүгэйдик көмөлөһөллөр, биһигини кытта бэйэлэрин тас үлэлэриттэн өссө биһиэхэ кэлэннэр көмөлөһөллөр. Давай бу дьоннорбутун сайынын, сааһын, кыһынын бииргэ хайыахха диэн саҥа дьыл буолла даҕаны саҥа дьылларбытын бүтэртээн бараммыт эргэ саҥа дьыл кэнниттэн диэбит курдук биһиги бу общественный мунньаммыт эбэһээт чэйдэтэн, хайаан, оонньотон, көрүлэтэн хайыр диэбит. Сааһын буоллаҕына, аха, сааһын буоллаҕына эбэһэ обязательно туохха айылҕаҕа дьыарааччыт, ону буоллаҕына Петрович биир сири талбыта. Маннык ровно анаан миэстэлээх, ол иһин буоллаҕына маннык көрдөххө маннык сразу ордук хайа мыраан чугас буолан олох хайа курдук турар уонна маннык кып-кыра маннык үчүгэй маннык ырааһыйлаах этэ ол онно олорон эрэммит Аны тыын буллана ол күрэх туох бузубунтаах мээнэ ыҥыран баран чэйдэ мадытаа түспэппит. Онно биһи килиип устар этибит, кини баянынан тыатан ыллыыр, кини ырыатын ол кыргыттарбыт ыллыыллар этэ. Түөлбэ это маннык общественниктарбыт. Ону ол хайыларын иһин устаан, иннээн, туохтаан, иннээн сүбэтэ маннык сынньанар этибит. Хороҕор буллаҕына тир тугунан воздушканан ытыылыыр иһин туох иһин буолан хаалабыт итин аа. Ону буллаҕына ол тугу били наһаа сөбүлээбитэ тоҕо диэн били дойдутугар майгынныыр буллаа дьэ хайата бутарар аха уонна ол били туга ол иһин буллаана кэнникина Петрович били эн сиргэр барыахха Петрович эн туохха барыахха онто кэнники э Петрович Оллоонугар диэн ааттаабыппыт ол иһин ол аатыннык иҥэриллэн хаалбыта Петрович Оллооно диэн билиҥҥээҥи булан туппут баар тонно сылдьытахпыт ыраатта традиция курдук Били үлэлииллэр дии буоллаа дии лалаах баҕайы Хадара отпускаларын ыллар даҕаны ханнара айылҕаата. Эбэһэ барабыт. Наада диир этэ. Наадалаах былааччаны. Еще ол бу кыракый резина тыырды. Ол онно кэпсээн испитим как раз ону буллана биирдэ буллаҕына ата биирдэ да буолас били ыһыахтар кэлэн испитим аһааччы онно буллана ти ыһыахтар кэмнэригэр буллана биһиги туох салама иһин туойун оҥороҕун дии. Ону буллана туос наада буолла. Ону булан Петровичка этэр Дьэ Петрович туос иһин хахтыахтаахпыт диэн дьэ бу ыһыахпыт иһин чугаһаата били маайыйдар бүтүүлэригэр оруобуна хайыахтаахпыт дьэ хайдах гынан туохтуубут иһин аны били уу кэлэр буоллаҕа дьэ ону бу маны хайдах гынан дьэ туораан ииннээн ол ол хатымнарга тиийиэхпин наада индии буоллаҕым дьэ ол күлүк сиртэн иин олор үһү оччону онно хараҥа булар үһү сырдык өттүттэн манта олор үһү оччо сырдык булар үһү индии диим буоллаҕа ону ээ сөп чоччону Оччону субуотаҕа бэлэмнэнээрин, аскын иһин бэлэмнэ барыахпыт диэтэ. Онтон дьэ ол биһи Аида ийэ буламмыт, оччотугар Аида биһини кытта үлэлиир Света диэн онно эмиэ билэ диэ Света. Ону ол буламмыт дьэ хомунан иннээн дьэ туох иһин ол быһах иһин ылаан иннээн дьэ ол аны туран ол дьэнэн сиэр-туому иһин үөрэтэбит хайыыбыт иһин дьэ биһи дьэ иһин тукутун бэлэмнэнэн диэтэ. Дьэ онно гынан бары бэлэмнэнэн дьэ кэллибит, аны уонна резиновай лодкалаах. Ону элбэх буоллахпыт уонча чүөчэбитсэ. Ол аҕамтас тохтор оттон обществотын гынан эмиэ көмөлөһүннэрэбит. Ону онно ол биир кыра иккире киһи батыктыыта буолла дии. Ону оллаана ол хайааман онон таһа ол биһигини биир иккилии олордордуна икки синньигэһи э тугу кытта ол биир кыра кыыһы олордор иһин диэбит хин үс бардар иһин диэки аха ыйааһыннары тэҥнии тэҥнии ол мен хаама кэнники барар кинини кытта икки улахан буллахпыт ол иһин хаама кэнники барар аны ол сирбитигэр буллаҕына эбэһээт бардахпытын аны турба тиийэр тиийбитигэр этэр чэ туоскутун иэн ыла турар туран мен били манна ону маны гынан диир ону били бэлэмниэ мин диэн биһи тугу бэлэмниэн бастаан өйдөөбөппүт тэ кэнникэри ыҥырда девочки кушать диэт айгыл дебе ачыктаах үлээ бадьана диэн туох да сүгүнаа кэллибит балыктаабыт аха уонна онно же уха оҥорбут онно же балыктары маннык үөлэн кэбиспит костюрга Вообще олох наһаа үчүгэйдик да романтика балык патиссиен бэйэбит аҕалбыт аспытын хайа наһаа үчүгэй сынньанан туоспутун хахтаан хайаан Оччоҕо бириэмэттэн бириэмэтигэр эһиги онно Итинник маай ыйга эбэһээт ол онно аха традиция курдук буолбут кэнники ол маай ыйга ыллыбыт да эбээс туостуу таарыйа балык сиибит. Онтон отпуска ыларбытыгар эбээт ол Петрович Оллоонугар сылдьабыт. Ити итинник икки сирдэрдээх диир мына ол кыһынын туохха кулууп иһигэр хайыыллаах баччы. Аны ол балык сииргэ буоллаҕына биһи балык сиэ сиэн бараммыт дьэ чэ кыргыттар үчүгэй баайдык туоскутун тиин диэн баран баран хаалла. Биһи ол ай дьаай дьаай титтисе аны хайа дорогие мои хайдаххын не диэбин олоробуса онон утуктаан хаалбыт дьон олону хайбу хайдах хылайдыыр это хайдара да хайаатык дьааһыны дьааһы хайа да хайа олоруса уна күллэ уна этэр чэ Хэп буолуо, бары диэтэ сынньанан. Эчи тоҕо инник гынаргытын эһи билээт диэтэ. Һоок диэтибит. Ону этэр, эчи эһиги балык сиэбиккит, ол иһин утуктуу, ухаатын ол иһин утуктуугут. Ээ диэммит аныскыга чаччана өрөбүллэргэ хайыахпыт диэммит. Ситинник осуна кини onun наһаа дьээбэлээх, наһаа туохтаах этэ. Киһини куруутун ханнык баҕар түгэҥҥэ өйүүр, олох эрэллээх доҕор, убай, дириэктэр этэ. Уонна киһи быата наһаа үчүгэй наар киһиэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһар, оны үөрэ-көтө сыһыаннаһар, хаан да куһаҕан диэбэт, эйигин хаан даҕаны туохтаабат, давай так держись диэн тыллаах буолара. Сөп. Аны туран кини баҕа санаалара, туолбатах баҕа санааларын Ангуяна Петровна олоххо киллэрдин. Это, конечно, кини хас биирдии автор бэйэтин ырыатын бэйэтин ырыатын үйэтитиэн баҕарар этэ буоллаҕа дии оҕолорун курдук аны туоҕа буоллаҕа дии айымньылара буоллаҕа дии ону бу тоҕуһун 9 сыллаах, 96 сыллаахтан хаҕалаан дьэ кинигэ хайыан баҕарар этэ бу. Таһааран баҕарар буолан бэлэмнээбитэ. Бэлэмнээбитэ. Бэлэмнээбитэ эрдэттэн маны бэлэмнээбитэ. Ону 96 сылларга ыарахаттар дигинэн редактордар хайаабыттара сөбүлэспиттэрэ. Ол гынан баран ыһыллаан туһуллаан дьэ оннук маннык туохпутугар дойдубутугар туох буолан хаалан кыайан бэчээттэммэтэҕэ. Онтон үйэбит сайдан иһэр буоллаачы. Бу маннык клишетин иһин баартан, бу нотатын баартан бэйэтэ суруйар. Специально клубка бэйэтэ көмпүүтэрдээх этэ. Онно олорон эрэн дьэ бу кини Онтон буоллаана дьэ арай Мин бүгүн эһи иннинэ бу ыраатта 10 сыл анараа өттүгэр кини биһиэхэ бу студиябытыгар ыалдьыттыгар сылдьан дискатын бэлэхтээбитэ. Ону биһиэхэ бу кататикабытыгар баар буоллаана ырыалара. Ону бүгүн эһи кэлэргитигэр бэлэмнэнэммин ырыаларыттан иһиттим. Ону бу ырыалар. Онон обычно этээччилэр маннык бастаан уунааҕар мелодиялаайын диир курдук этээччилэр. Онтон хаста да иккистээн, үстээн хайаан бастакы ырыабыт бу ансамбльбыт киэнэ. Бу буочарын көрүү. Ини барыларыгар хоруйан биэрээччи. Илииннэн суруйан бар хас биирдии ырыһыкка ансамбль. Ол хаҕына тухуох аха. Машинка Машинка деген суох. Ол хронологическай туохтара быһыдьаллар. Онтон дьэ кэнники буоллаҕына дьэ үйэтэ хайдан Андрейдыын эрдээх дисканы таһаардылар. Буоллахтара дьэ олорон эрэннэр дьэ онно студиялаах Андрей диэн онно олорон эрэннэр дьэ үлэлииллэр этэ. Диска таһаараллар. Уонна били саастаах дьоннорун куоластарын иһин бары биир-бириин аҕа үчүгэй баҕайы. Үлэ таһаарбыттар үчүгэй баҕайы. Ата билин ону истэстэр наһаа хайыбын уйадыйабын уонна махтанабын наһаа үчүгэй ырыһыттар олоро сылдьыбыттар. Таалых били туохха специальный туохха үөрэниэхтээхтэриннэр бу биһиэхэ торуй хомустаахха бу ойууҥҥа оччолор талааннаах дьоннор опернай да певица олохтар олохтар ол куластара хаалан хаалбыт ол итиннэ ону уостан түспэт ырыалар диэни били туохха материалга баар онтон да Олох ынырыктык ыалдьар этэ һэп, ону ыалдьан буоллаҕын, ээ ыалдьыбыта ол ыарыыта буола кинигэ хас биирдии төрөппүт, конечно, оҕотуттан наһаа хайыыр, конечно, үчүгэйдик сылдьыан игин баҕарар буолан, улахан уолбут эдэр баҕайы сылдьан олохтон барбыта. Дьэ онтон ыла кини били доруобуйата хайаан оҕустардаһа сүрэҕэр оҕустаран дьэ уолун кэнниттэн биэс иҥин эрэ курдук буолбута. Ону онтукатын хаһан да көрдөрбөт. Дьиэҕэ даҕаны дьэр барда үчүгэй киниэхэ үлэтигэр барда биллэрбэт аманы ыллардар ыллараан иһэр. Онон эр дьоннору бэйэҕит билэҕит наһаа улаханнык туохтарга кэлиэлэрин билээбэттэр балыһаллар. Үй инньэ гынан көрдөххө үчүгэй диэр курдук наар үөрэ көтө сылдьар. Киддиҥ бары дылы оннук сылдьан ол сытан эрэн балыһаларга сылдьан эрэн бile аны компьютер үйэтэ барытын маннык четыре в одном диэн бэлэмнээбит этэ. Папкалары. Ол аата ырытын тыла, плюсовката, минусовката диэн хас аҕыйах, ол конечно барыта киирбэт, дигинэн кини ырыата элбэх буоллаа дии, би алтон баара дуу, бүөһүн таттахха буолбута буолуо. Ону бу алтон буолуо. Ону буолан бу маннык курдук туохтаан таһаарбыт этэ, бэлэмнээбит этэ. Ону барахсан наана кулуттарын наһаа чутахан эритэ кыргыттарым диэн ааттыырнаар девочки мои диир. Ону олох ол же барар күнүгэр олох бу бараары сылдьан даже звоннаан маннык папкаҕа, инник папкаҕа, бу маннык компьютерга мап ырыалара диэн дискалаахпын. Кини көрдөөтөҕө уолуну ыытабыт, хайыыбыт. Ол оннук бэлэмнэммит били баҕа баҕа туолбатах буоллаҕа дии кинигэ таһаарар наһаа баҕарар да. Ону буолан кини барбытын кэннэ биир сылыгар диэн бу баҕа санаатын хайааммын киниэхэ анааммын кинигэ суруйбутум. Ол ыксаллаах баҕайы этэ. Манна бу, конечно, бу ким Лена Васильевна Слепцова наһаа көмөлөспүтэ. Библиотекарбыт сүүрэн-көтөн хайаан ол тугу редакцияны билэн уонна аан тылыгар бу ким биллэр Егоров били алтыспыта буолла куоракка ол иһин кини туһунан үчүгэй баах уһуруйбута киирии тылы уонна дьэ ахтыылар кэллилэр уонна. Бу араас хас да түһүмэххэ арахсан аны кинигэ таҕыста. Ону була 105 экземпляр таххыбытын наһаа элбэх киһи матаннар оло наһаа маттыбыт ылыахпытын баар биир буолана бу организацияларга библиотекаларынан били көмүнүспүт дьоннорун спонсордарбытарын биэртэлээн кэбистэхпит дии. Онно анараа дойдутугар дойдутугар бараммыт презентациялаабытым. Онно оҕолор кыралар уже туохха студент сылдьар буолан кэлэн кэлбэттэр буолар. Бэйэм оҕотоон барбытым, аймахпытын кытары. Уонна үчүгэй баҕайытык буолбута ол презентация. Онтон билин санаатыбыт оҕолор улааттылар, бэйэлэрэ эмиэ этии курдук киллэрдилэр. Давай, мама, маны бу кинигэни иккистээн переизданиелаан бараммыт, билиҥҥиннэн куйаар кодтан хайыахха диэтилэр. Ол дьаллаата бу страница бөҕөнү ылбат буоллаан, арыйда экономичнай буолар. Отин ноталара илиинэн хоруйбут туох бэйэтэ бэйэтинэн туга ноталаах туохтара ырыалара иҥин бартонно киирэллэр. Хаҥа бу бэчэк хаары турар. Онно хаамый улахан үчүгэй көмөнү уонна поддержканы оҥордо биһи баһылыкпыт уопсайынан эдэр киһи диэтэххэ наһаа кэлиилээх тахсыылаах киһи улуус депутаттарын кытта сүбэлэһэн, баһылыгы кытта сүбэлэһэн бу спонсордаатылар бу кинигэни таһаарарга. Ол онон улахан махталлаахпыт биһиги наһааччы ханыыллар эбит диэмин Нам улууһун дьоно сэргэтэ депутаттары ханыыллар эбит поддержкалааннар бу иккис кинигэ переиздание таххарыгар көмөлөспүттэрин иһин махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын биһиги кэргэн аатыттан. Онно буолаана сорохтор ханыахтара бу ноталар иҥин баар, ону манна хантан хайыахпытый диэн. Ону бу бу мантыгата плюсовка минусовка эмиэ барта манна киирэҥин ылаҕын. Ол куйааргына киирэҥин ылаҕын. Олус үчүгэй. Ол кинигэ хаһан күн сирин көрүөҕүй? Ол кинигэ бу уже печатка киирдэ. Оннук где-то биһи 15 чыһылаҕа туох бэлэмнии сылдьабыт. Республиканский конкурс кулун тутар. Кулун тутар 15-игэр улахан мероприятие буолаары турар. Ити улахан саҥа туохха дыбарыска. Ол онно эмиэ Туллук Хаара, Андрей Замятин поддержкалаан, туохха туруоран дигинэн былырыын хайыахпытын баҕарбыппыт дии. Ол иннинэ буоллаҕына бу маны дигинэн эрдэ оҕус эмиэ переиздание оҥоруом этэ. Ол гынан баран ковид игин мэһэйдээбитэ. Ол иһин кэлэн оҥоһуллубата. Эмиэ даҕаны хайдах эрэ барыта сибээстээх курдук аны оҕолорум уже үөрэхтээҕин буоланнар уже бэйэлэрэ хайаан идеяҥ киллэрэн улаатта оҕолорун улааттахтар диэһин ол иһин идея кини мама блин уже современный үйэ куйаар курдук наһаа элбэх страницаҕа били хаччыгын биир ааҕыллар буоллаа дии экономичнай буолуоҕа уонна дьоннор билин ону куйаарынан таах киирэн таххан бэйэлэрин баҕарбыттарын уларытыахтарын сөп диэн. Ол аата кулун тутар ый 15 15 күнүгэр буолар күрэхтэһии заявка билигин да киирэ тураллар ону киллэрэн онно биһи барыларыгар культура туохтарыгар ыытаталаабыппыт эмиэ куйаар кодтаах били маннык заявкаларын онно киирэн уонна сайт эмиэ баар клуб сайта ол сайтка киирэннэр заявкаларын ким эрэ очнай ким эрэ заочно кыттыа ыраах баайыы дэриэбинэҕэ кыайан кэлбэт кыттыан баҕалаах гынан кыайан кыттыбат дьоннор онно эмиэ угаллар уже туохтар ол гынан баран ол угар туохтар заочнайдар уже 12-нэн бүтэр 13-кэ уже көрөллөр буоллаа дии эрдэ көрөллөр туохтарын үлэлэрин Уонна үчүгэй диэн республикаттан да поддержкалаатылар улахан урут уруккуттан компетентный судья председателинэн Саргылана Савична диэн баар министерство туохтаах председателлээх уонна Степан Васильев диэн биллэр культура туйгуна, биллэр мелодист, эмиэ кэлэн туохтуоҕа жюрилыаҕа уонна Алексей Потапов эмиэ баянистар союзтарын туга председателэ уонна Андрей биһи Андрей Замятиммыт туохтуур туохтуулукаартан уонна семьяттан биир киһи жюрилылар онтон кыттыахтарын наада тоҕо диэтэргин биһи бэйэбит холбутугар барыта билигин билиҥҥи үйэгинэн аны туох туристарбыт барыта туох буолаллар денежно сертификатынан денежно хаччыннан онон ким хайдах тугу баҕарарын атлаһар буоллаа дии ону ханнара чороону билдэхпинэ баҕар дьон бу дьоннорун чоронноох буолуохтара этэ ол иһин лучше тугунан бэриллэрэ үчүгэй денежный туохтар оҥордубут гран үс гран баар буолар сольнайга олох туспа сыаналанар сольнайдар уонна дуэттар самодеятельнай коллективтар иҥин диэн иккис. группа буолаллар уонна дьиҥ кырачааннарга диэн уоннаттан аллара биэстэригэр иҥин диэри оҕо ырыаларыгар диэн эмиэ грант. Ол аата биир семья үс граны олохтоотубут уонна оҕолору поддержкалаан номинация эмиэ оҕолорго биһи бэйэбит мин бэйэбит иккиэн Александрны оҕолорбут бэйэлэрэ идея киллэрэн оҥордулар. Бириис. Онтон 16 чыһылатыгар хассын күнүгэр 16 чыһыла уже ахтыы вечера бу кинигэбитин уже онно ыла кэлэр буолла иккис чааһа переизданная онно кэллэҕинэ биһиги хайыахтаахпыт көс туох курдук ахтыы киһитин курдук презентация онно пригласительнайдар эмиэ бардылар Ол ханна буоларый? Ол торуй хомустаах уже үлэлээбит сиригэр диэн дойдутугар диэн ол иһин онно хайата бу Леналаах эмиэ наһаа үчүгэй сценарийын суруйан, бэлэмнээн, уже бэлэм олороллор. Ол ыалдьыттарга эмиэ пригласительнай тылыннылар. Ахтыы биэчэрэ буолар буолла. Оҕо сааһыттан улахан үлэһит буолар туохтар хайыылар. Ото бииргэ алтыспыт мелодистартан дьонноро кэлиэхтэр. 16 чыһылаҕа үс чаастан буолар ол көрсүү биэчэрэ туохха билэрбит курдук быыбар буола турар быыбар буола турар ол иһин кулууптар бары занятайдар онно гынан школаҕа бэйэм коллективым өйөөн наһаа үчүгэйдик туран биэрдилэр онно площадка ол онон сыананы баар буолуоҕа. Ахтыы уонна кини ырыаларын кини ырыаларын үйэтитии диэн наһаа ол сыаллаах буоллаа дии. Онон бу сыалым дьон буоллаҕына отон биһиги уже саас ылан иһэр уже оҕолор улаатан иһэллэр сиэннэр да улааттылар маннык эһэлээх этибит маннык туохтаах киһи уутун хаанын букетин билэр оо биһиги дойдубутугар син туох эрэ туох кылаат киллэрбит эбит сайдыытыгар диэннэр хайыахтарын өйдүһэн ыһырыттыннар диэн оҕолорго холобур буолаары бу тэрийэбит. Оннук. Үйэлэргэ хайдара иһин хаалыы этэ. Оҕолоро хайаатылар, онтон сиэннэрэ хайыахтара оннук масштабнай да буолбатар хаатар билэртэрэ буоллааччы. Ол иһин маннык туохтары хайыһатаатым. Материал хомуйа. Уонна бу иннинэ бу биэриибит иннинэ кылтыка кэпсээн булбутча бэлэмнэни быыһыгар онно ахтан аһарбытын бу Александр Петрович аан бастаан оонньообут инструмена Губная гармошка. Туох Бирманык туох сирэй? Губная гармошка. Губная гармошка, аха. Оонньообута. Ким бэлэхтээбитий? Ону Кимнээх ылан биэрбиттэр? Антон мин өйдүүрбүнэн улахан бастакы өйдүүрбүнэн хайдарын бэйэтэ кэпсииринэн курдук баҕар хайыыра булу ол убайдара туох сакаастаабыттар Товары почта диэн Онтон төрөппүттэрэ билбэ маннык гумнуй хочуйдаата оонньуурун иһин онон сыырар баянистаргым сыырар буолла гармошкаҕа олен гармошка хаалла ол хаана гармошка буолла дии гитараҕа наһаа аас буолбатах но слух слух үчүгэй оркестрга вообще ударный ударный наһаа үчүгэй ударнига бар Ону батанча гитараҕа кыра уола Ян кыра уолбут оттон папатын көрсүбэтэҕэ, таарбатаҕа Ян Аяна оонньуур. Ян буоллаҕына туохха үөрэммитэ воднайга билигин буоллаҕына Росатом тэрилтэҕэ үлэлиир. Атомнай ледоколга помощник капитана диэн. Бу аҕыйах хонуктааҕыта кэҥээн иһэбит син. Үүбэ үс чыһылаҕа кыракый сиэннэммиппит эмиэ кыра Яннаах оҕоломмуттара. Наар Аян да Ян, Александр да ким буолбах буоллахпыт, Саша буолбах буоллахпыт диэннэр хыйнаттан билиҥҥи оҕолор арыйда атыннык көрүүлээхтэр, ол иһин Сибириян диэн ааттаах Сибириян диэн аат иҥэрдилэр. Онон син олохтор олох салҕанар, мээнэ туохтаабат буоллааччы диэн эрэнэбин. Сөп. Олус истиҥ ахтыы кэпсэтии буолла. Бу убастабыллаах ыччаттарбытыгар эһиэхэ махтанабыт. Баҕарабыт эһиэхэ бу көрөөччүлэр уонна бу биһиги коллективпыт аатыттан чэгиэн туругу, этэҥҥэ буолууну, ырыаннан сылдьын, ырыаннан үөрэниэҕин, ырыаннан үлэлиэҕин уонна ырыаннан олоруоҕун.